Evo moje selo Miločaj, selo ispod Kotlenika i kraj Morave. Mnogo lepo selo, ima 4 zasevka, po 16 km ukupno, znači dužine ima i sve je to asfaltirano. Evo sad ću jedan da vam pustim, ovo je put, tako se zove, na Petriće. Evo vidite, to je sve sređeno, doterano. Ovo je Draganče, moj drug glavi u Švedskoj. Evo vidite. To je lepota. Naselje ogromno. Znači to je put. Evo ovdje čovjek ima fabriku svoju, pogledajte. Evo. Pogledajte. Fabrika. Ko se to nadao? Evo da vidite. Zelenilo, sve je uglavnom asfalt. I šta ćeš ti u grad? Evo vidite kako je to divno. Evo naselje. Evo sve. Sve. Ulično svjetlo, telefoni, internet. Evo.